Er bir qırımtatarı Ulu Vatan cenki qaramanı qırımtatar sovet uçucısı Amethan Sultannıñ adını biledir. Alupkalı tek yedi sınıfnı yeklüngen ve demiryol oquv yurtunı yeklünep, qorqu bilmez asker olaraq tarihımızğa kirgendir. O eki defa qaramanı ve bir sıra mukâfatlar saibidir. Olar arasında üç kere Lenin ordeni, beş kere Qızıl Bayraq, Vatan cenki birinci derece ve diger orden ve medaller ile taqdirlendi. Onıñ adına memorial tahtalar tiklenile, mektep adları qoyula, filmler çıqarılalar. Cenkniñ soñuna qadar 603 arbiy uçuv yapıp, 150 ava cenklerisinde şahsnen 30 uçqanı ve gruppada 19 duşman uçaqlarını ğayıp etti. Onıñ taranğa ketüv üslübi duşmanlar közü ögünde destan olıp qalğandır. Berlinni aluvda iştirak etkendir. Atta cenkten soñra o kök ile hayırlışmay, uçmaqnı devam etip, uçaqlarda ve planerlerde soñki nefesine qadar uça edi. Özüniñ uçucılıq faaliyetinde 100 türlü uçucılıq apparatlarını minismey, 4237 saat kökte bulunğandır. Cenkten soñki devirde qısqa vaqıt içinde sınavcı olaraq tanılğandır. 1949 senede uçucı-sınavcınıñ üçünci sınıfı, 1950 senesiniñ yanvarda ekinci sınıfı, 1952 senesinde birinci sınıf uçucı-sınavcı mukâfatına nail oladır. Ömüriniñ soñki künlerde qadar kökte bulunıp, o yerde de elâk oldı. Bu facia 1971 senesinde fevral ayında bulundı. Nevbetteki uçaqnı sınağanda dvigateli işken çıqarılıp, Amethan Sultannıñ ekipajı patladı. Böyleliknen belli qaramannıñ ömüri üzüldi. Qaramanlığı ve cesürligi bütün dünyağa darqaladı. Aman-aman 50 yıl olğandır uçucınıñ vefat etilüvi ile, lâkin hatırası bugünki künde qadar saqlanılmaqtadır. Onıñ adı SSSR tarihında, Qırım ve Dagestanda ise er bir yaşayışıcı biledir. Bir qısqa eksperiment ötkerip, Amethan Sultan adını qoyğan aileler sayısı ziyadecedir. Bu şunı tasdıqlay ki, bugünge qadar bu adı keniş darqalğandır. Bugün, yigirmi beşinci noyabrde, oña 96 yaş toldır edi.